Ndatsho ndafumana umbuyo kunini ndagqibela ukwenza i-content bethunani molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Naku ndingena ku-Instagram bethunani ntla ngetrailer yezingane zesithembu. Izingane zesithembu ziyabuya for season 4 kwaye ke sibona nobuso obutsha bethunani. Ugqibela kwethu ke besigqibele ompumelelo ke betshata Amahle. Xa kuba Amahle uzaba ngunkosikazi wokuqala, uTirelo singayazi ithini into yakhe, and then ke uSinengo kusesibonile kuthando nesithembu ba ukhulelwe unomntwana futhi semdala, noLwandle ngapha naye intombi yakhe ibikhulelwe nabo sebenomntana. So kuninzi okwenzekileyo since sagqibela ku season 3, and then ke sesaboniswa kwepha kwitrailer uba kufakiwe ke ngokubethunani naba bancinci. Kukhona ke intombi kaMangwabe uMawande, kukhona ke ngoku intombi kaMacele owami, kukhona ke bethunani ne-favorite yabantu umnini unyana kaMayeni, kwafakwa ke nentombi kaSne uThando ke ebekhe wathethisa ke kuthando nesithembu. Kukhona kulaa season apho waye wenza i-remark abantu abangazange bayithande ke ngoSne kwabantu wathi uyaphi lo kanye uthini lo. So naye ke ngokujongiwe noMawande naye ebekhe wenza ke izinto nje kuthando nesithembu abantu abayibathi hey uMawande uvuthiwe. So we're looking forward to see uba izabe isithini into yabo ngoku phaa kwizingane zesithembu. Enye into ke ngoku eyathethisa abantu ngeyoba phaa kwitrailer kuthe xa kuboniswa umpumelelo then kwaboniswa uTirelo kwaboniswa uAmahle, then kwathiwa hayibo njani kaloku uTirelo akawunkosikazi wokuqala, unkosikazi wokuqala ngaAmahle, kutheni kuqala kuveza uTirelo before uAmahle. uSnake enake sana kuthiwa hayi nguMamlambo sana simbona ephuma emanzini elwandle, kuthiwa Sne uyindlondlo yamanzi. We are so excited betnani ke bakhona noAbongo ke besimbone ekhwele ihashe phaa uTata uMusamseleku ebetshilo ke wathi iintambo uzazinika uAbongo, nguye ozawuthi take over ngoku inoba ke kwizinto ezidibene nebusiness yefilm yaphaa kowabo. And then uMpilo ke nake istory sakhe ibisesi soba ke funeka kutshintshwe isibongo sakhe. Sabona napha kuthando nesithembu uTata uMusamseleku engathi akayikhathalanga le nto yotshintshwa kwesibongo sikaMpilo ngoba uMpilo ukwicala likaMakhumalo, and then ke noPhangele sithi akazumphangelisa. So I hope they're gonna pick up kweso story ke sibone uba kwenzeka ntoni ngoku. And then ke uLwandle ngulo nomntana bethunani besimbonile ebhizi phaa eMzumbe notata yakhe ke esenza i-renovations nomama umntana akhe ephaa eMzumbe kunye naye. So andazi ke inoba basahlala phaa eMzumbe okanye ithini into yabo. Kuthiwa ke izingane zesithembu zizawudlala on the 20th of August apha ku-2026. Ingathi akasapheli ke ngokubethana uJuly singene ku-August sibukele izingane zesithembu, because abantu oko bekhala besithi abasabukeli ne-TV since kwaphela uthando nesithembu. So noko ke izingane zesithembu nazo ingathi ziyathembisa uba kuzobe kulate okanye zizobe zilate. uMamgobhozi uyabulala kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.